Aquí estoy en Atlanta, Georgia, con mi papá y le he pedido que me ayude con un mensaje. Gracias, papá. ¿Qué tienes en mente para nosotros? What you got in mind for us, Dad? I've just been thinking about the characteristics of love. He estado pensando en las características del amor. You can measure how much you love a person by how much you want to please them. Uno puede medir cuánto uno ama a una persona por cuánto quiere agradarle. And at the same time, how reluctant you are to grieve them. Y a la vez se puede medir el amor por cuánto uno quiere evitar el entristecerle. In 2 Corinthians 5:12, Paul said he made it his aim to be well-pleasing to God. En 2 Corintios 5:12, Pablo dijo que era su meta agradar en todo a Dios. When you do things that God has asked you to do you realize that he is pleased? Cuando usted hace lo que Dios quiere que haga, ¿se da cuenta que Él está muy agradecido o muy complacido con usted? On the other hand, one of the consequences of sin is that we grieve God. Pero por otro lado, una de las consecuencias del pecado es que al pecar entristecemos a Dios. I'm not sure we think of that often. Y yo no creo que pensamos mucho en este hecho. All three persons of the Godhead are said to grieve. Dice la Biblia que los tres personajes de la edad se pueden entristecer. Genesis 6 says that it grieved God that he had made man when he saw how wicked he was. En Génesis 6 dice que entristeció a Dios al ver lo malo que había llegado a ser el hombre. And in Mark 3:5 it says that Jesus grieved at the hardness of their hearts. En Marcos 3:5 dice que a Jesús se sintió muy entristecido al ver la dureza del corazón de los judíos. And Ephesians 4:30 says, grieve not the Holy Spirit. Y Efesios 4:30 dice, y no entristezcan al Espíritu Santo. I shudder to think sometime how God has viewed some of the things I have done. Me siento muy incómodo al pensar en cómo Dios se habría sentido al observar algunas cosas que yo he hecho. God sees everything. Dios lo ve todo. And he knows even our thoughts. Sabe aún lo que pensamos. And God must often say, I wish he had not done that. Y sin duda Dios piensa muchas veces, ojalá que no hubiera hecho eso o aquello. I loved my mother very much. Yo amé mucho a mi mamá. And if I did something that I knew grieved her, it made me sad. Y si yo alguna vez hubiera hecho algo que le hizo triste, me sentí muy mal por eso. I think in the 51st Psalm you see that David was saddened by the fact that he had grieved God. En el Salmo 51, uno ve cuánto David se sentía tristeza por lo que había hecho a Dios al pecar. What he had done to God seemed almost to hurt him more than what he had done to Bathsheba or even to Uriah. Lo que él había hecho para entristecer a Dios le dolió más a David que lo que había hecho a Betsabé o a Urias. These thoughts were brought to my mind by a song that we sing sometime. Me vino a la mente estos pensamientos al pensar en un himno que cantamos en inglés muchas It looks veces. forward to the time when we'll be in heaven. Anticipa el himno el tiempo en el cual vamos a estar en el cielo. And the last stanza says, I'll be with thee forever. Y la última estrofa dice, estaré siempre contigo. If we truly love God, that will be the greatest joy of heaven. Si en verdad amamos a Dios, será el gozo más grande que tendremos en el cielo, el estar con Él. But then it mentions one more thing. Pero entonces el himno dice una cosa más. I'll be with you forever Estaré siempre contigo and never grieve you anymore. y jamás te voy a entristecer más. If we truly love God, that means a lot.
Si de veras amamos a Dios, esto significa mucho. We'll be past the temptations that we struggle with here on earth. Ya habremos pasado por atrás las tentaciones que tenemos aquí en el mundo. We'll understand God's will perfectly. Entendremos perfectamente la voluntad de Dios. And we'll never grieve Him again. Y jamás le vamos a entristecer más. Does that appeal to you? ¿Desea eso? If the thought of not grieving God in heaven means something, Si el pensamiento de no entristecer más a Dios al estar en el cielo, si eso le es algo atractivo, then even while we live, we'll do everything we can to avoid grieving God. entonces aún al estar viviendo, haremos todo lo posible para evitar el entristecer a Dios. And we'll seek to please Him in all Y things. procuraremos agradarle en todo. So good to have you with me, Gardner. Dice papi que es bueno tenerme aquí I'm very happy to be here too. Estoy muy agradecido al estar aquí también. Okay. Y estoy agradecido de que usted ha visto este video. Dios le bendiga.